uSimoni waseKirene bafundisi bami uthi umbhalo wencwadi into eyenza uSimoni akhonjwe is because nangendlela ayigqoke ngayo it shows ukuthi umuntu akusiye wa-apha umuntu wase-Afrika ma-Afrika nanihleli nje you contributed ekuseveni kwelizwe uSimoni waseKirene uthi umbhalo wencwadi wakhutshulwa ivaya dolorosa wataka ukuba ngoku uYesu udinwe nyani uthi umbhalo wencwadi uYesu wawa okokuqala realmente wawa okokuqala kodwa wavuka uYesu wathi mayewa noSimoni waseKirene wadidizela naye wawa noYesu wathi uYesu Simoni waseKirene siyanyuka ngoku sibheka emnqamlezweni if ufuna ukufika emnqamlezweni ngiyacela Simoni ngiyathela apho ngiyathela khona sawufika phezu kwentaba uthi umbhali ngiphanisile bashumayeli yami vaya dolorosa nangu umuntu uthi umbhalo wencwadi ngiphanisile bashumayeli bami wathi okwesibili wow Yesu Jesus Christ fell for the second time kaye uYesu okwesibili waphakama ngoba ingxaki ibheke emnqamlezweni ukusindisa ilizwe uthi umbhali xa iphakama okwesibili uYesu unomama aphendleleni emnqamlezweni ekuthiwa uVeronica bakhamenti yami ngiphangisile uthi umbhali uVeronica wathabatha iduku lakhe wasula ubuso bukaYesu wathatha iriski uthi omunye umbhali wathi beqeda ukusula ubuso bukaYesu wasala ipicture kaYesu edukwini wathi mama sixolelwa sephiliswa ngezinsuku zakho wanyuka wazindlela ivaya dolorosa uthi umbhali sendibuya befundisi bami uYesu ekugqibeleni the last mile to Golgotha wawa okugqibela uYesu ngoba kubhekwe phezu kwentaba eCalvary yakhumbula ingoma ekuyaculwa the late uMandoza wathi uMandoza indoda iyawa maniqhubele disithi mandisuka kuloo ndawo ivaya dolorosa uYesu ngoku uphezu kwentaba isuka kule ndawo uthi umbhali bafika phezu kwentaba yeCalvary bamneka imvana amasulo bayichoma phansi emhlabeni uthi umbhali wencwadi wezindoda abithenjiwe uthi umbhali wendoda yayingaboni ngehla lodwa yesa yabetha isando esandleni sikaYesu uthi umbhali waphuma igazi lathela ihlala la ndoda yathi ngempela lo indodana kaThixo angazi bekakhithana ukuthi phezu kwentaba kwenzakaleni andazi mina andazi Masiya kubisho. Unongoli. Asitale. Kwenze ke into. Kulapho uzakubona le. Ngaphaza mama. Usatele kakuhle. Ku9.4 amen. Silapho kukhoyo. Sisasa ngqo. Kulapho kubosasa iThapani ekadini badrayo. Phantsi endlulana ilukhathi lukenga besimena mbili. Basambeke simphakamise wakhala izolo.
Kwensekana njalo kuwe kunye nobawo omi ecaleni kwakho uba umfundisi ugijana. Abafounder bamabandla o-archbishop, o-bishops, omongameli, abefundisi, ingwevu ezinkulu, ubakathixo, irhamente lonke liphela elilapha lemvaba ngemvaba, mandibulise egameni lenkosi molweni. Andinakushiya ngasemva lomzi wasezibonele obangele lokuba namhlanje sihlanganisane apha. Thi kunenjongo engaziwanga ngumuntu, kunenjongo eyaziwe nguye yedwa, ukuze kuthi kweli xesha lokugqibela, kweli xesha lokuphela koxolo, kweli xesha kophela kothando, kweli xesha kophela kobubele, kweli xesha kophela kwenyaniso, kodwa zisizikweli ukuze bathi bonke abantu bakathixo baviliswe kathixo, baphulaphuli beziko labantu. Masifunde njengoko kubhaliwe kule ncwadi kaLuka esahlukweni sama-23. Sawuqala ke ngokufunda kulaa mqolo wama-32. Ncwadi kaLuka chapter 23 siza kufunda ke kulaa ncwadi yama-32 ukubethelelwa emnqamlezweni. Masifunde ke nabo bayifumeneyo. Ekaloku baberhola nabanye abangababini bengabenzi bobubi, beyakubethelwa naye. Bathi ke bakufika kwindawo leyo kuthiwa Lukhakhayi, bambethele emnqamlezweni khona apho kwana benzi bobubi abo, omnye ngasekunene nomnye ngasekhohlo. Wathi ke uYesu bawo baxolele kuba bayazi into bayenzayo. Ngelizwi likaThixo makubulelwe kuye ngoku nangonaphakade. Amen. Mphulaphuli lo uthethayo ngokaNongoyi, ndingu-Archbishop LW Nongoyi webandla iNazareth Independent Church in South Africa. Ndilapha eDresden, baphulaphuli eziko labantu. Ndimi apha ingongawamamandla, kodwa ingamandla avela ngasentla kuThixo. Baphulaphuli nomama notata balapha, eli lizwe esilifundileyo, vumani nam zingwevu ndimyeke umbhaleli, kodwa ndijonge ngqo apho ndithunywe khona. Baphulaphuli eziko labantu, ndiyafuna ukuyithetha into ethi saye singabantu, kodwa kwathi ngenxa yenyoka umtyholi baphela ubuntu bethu. Saye sifudula, sikhathalelana, futhi sithandana, kodwa kwathi ngenxa yenyoka umtyholi wahlutha ololutho lokumnandi esadalwa nalo uThixo. Yiyo loo nto ebangela uba uthi umhle unje uphila ngendlela uThixo akudale ngayo, kodwa wawuphuma endlini ujongane ngqo nomntu okumoshileyo nobokonileyo kuphela ubuhle bakho, ngoba kungaphakathi kwakho kuyakuxelela elokuba lo ujongene naye utshaba lwakho. Mphulaphuli kweziko labantu, uthi noba uvuma ingoma zingwevu zam uhamba kakuhle, kodwa isuke inqamke ingoma, ngoba kukhona umtyholi akubeke phambi kwakho ukuze kuphazamiseke lo thando, kuphazamiseke lo xolo. Ndithi mandiqale kuloo ndawo zingwevu zam. Silapha namhlanje ukuze sizosuselo lichwe, ukuze kushiyeke ilizwi likaThixo, kushiyeke ubomi uThixo abufake ngaphakathi kwethu. Bawo baxolele, babayazi into bayenzayo. Yeli lilizwi elibonakalisa ukonakala komphefumlo. uYesu onakala umphefumlo awukhangela phansi komqamlezo. uYesu onakala umphefumlo awukhangela ejonga abantu abalapha izolo bebevuma besithi wosane enyangweni makabongwe luzayo. Baphulaphuli eziko labantu, kodwa namhlanje uYesu ubona noba esiva kulo limbi elivunywayo ngabantu abalapha. Baphulaphuli eziko labantu,
ebesalikhanganyile utata osuka pha endleleni abantu lebekufanele ukuba baphakamisa itawele bakubona uYesu kodwa uYesu awukhangela abobuso bulapha ufika kuthetha elinye iculo baphulaphuli eziko labantu yabangela umphefumulo kaYesu wonakale engonakaliswa ukubaqekisa abantu kodwa esonakaliswa inkangeleko ayibonayo lokuba nokuthi kwamthumile nje ukuze azise uqolo phakathi kwabantu kodwa abantu abuqolo abakalukiki baphulaphuli eziko labantu yona ndikathetha mna ndingoqolo kodwa ndakuthetha basuke babe yimfazi kum baphulaphuli eziko labantu akukhathaliseki nobuza usivulile izandla ubonakalisa elokuba noba uyazithoba ungonanga kodwa babantu ayingaba abantu boqolo aba uYesu wonakaliswa yiloo nto baphulaphuli eziko labantu uYesu wonakaliswa uthithana ukuqaphela into yoba abantu abalapha bekufanele ukuba bayaqubutha ngoba izinto abenzele zona ngaphambili zizinto engakhange kubekho namnye okwaziyo ukuzenza kodwa noxa kunjalo endaweni yombulelo bambethele emnqamlezweni wonakala umphefumulo kaYesu lolo lonke bendisungula uthetha apha ndithe lixesha elophela koxolo lixesha elophela kothando lixesha elophela kobulumko uYesu wathanduluka wathetha la mazwi baphulaphuli eziko labantu uba ibingumntu lapha kweli lizwe singobuzamebeza ukuthi ukubakhangela ajonge kuyise ngoba unegunya lokubaqalekisa njengoko wamisayo phezu kwentaba zeGezarini wathamba baza kusikelela wathamba baza kuqalekisa wathi kunegunya uYesu kodwa watshintsha isiqalekiso wasenza intsikelelo bawo baqolele ngoba yazi into abayenzayo baphulaphuli beziko labantu namhlanje ka uphuma apha ndifuna uba usingophi isifuba uzama uqonda ubuza eloba ingaba kwaba abantu ndingumntu omnina phakathi kwabo inkosi yosuke insikelele bawo baqolele ngoba yazi into abayenzayo inkosi yosuke insikelele ngamazwi la ofuyo amen ngamazwi la abaphulaphuli ofuyo elokuba uYesu eqalisa indlela yokugqibela yobeza unyuka yekuyise inkosi mayibe nathi athi ke thetha ekufezile konke bekuthunywe kuyise inkosi yosuke insikelele wabajonga uYesu wathi babo baqolele wabayazi into abayenzayo inkosi ke mayibe nathi uthi apha ndize ukuze nibe nobomi nibe nabo ngokugqithisileyo baphulaphuli eziko labantu uzawukhumbula elokuba isityapho ngasimyeso sithathileyo usithathe ngayedwanga apha phambi kwakhe noxa abantu abalapha bengayiboni ubona iview kayise uyambona uyise manemfala asithi ngambaza mntanam ndikunye nawe kuya khona sesona sizathu esibangela uba awukhangela amehlo kayise abe novuyo ngaphakathi ngoba zonke izinto uYesu zinikele kunyana baphulaphuli eziko labantu ngoba iba ibinguwe mphulaphuli ngoba kunyana ndiqinisekile ubuza ufowuna nawo abantu abafowunelwayo ukuze nenze igenge nisiphindisele kodwa uYesu akathetha lonke baphulaphuli beziko labantu inkosi yosuke insikelele wathi bawo baqolele ngoba yazi into abayenzayo yolo nto evuma kakuhle umuntu ovumayo athi hayi ukuba nzima kwamatyala am mna endiwenzileyo wona ndibangele konke ukufa kwam wathi kodwa tarhu bawo wathi tarhu nkosi uthi phaya ekugqibeleni ndikethetha xa bengezanga umkhuli wabo ngeba ndithwala mna konke ukufa kwabo nesiqalekiso zam kodwa uYesu wabajonga wathatha umphondethwa wabo wathi bawo baqolele ngoba yazi into abayenzayo uyabona kanti ukujika ndimfutshane nangesithomo baphulaphuli beziko labantu namhlanje xa umkapha uthi ubana ngaba kukho umuntu okumoshileyo ekhaya uhamba uye kuye ufika umbulisa umbuza impilo uzawukhangela ukujika kobuso uzawukhangela ukuthandabuza eloba ingaba uphethe ntoni lo mntu utheni le nto esenza le nto nje inkosi yosuke insikelele uba uzawuthetha intetha yesiXhosa ubuzawuthi umbetha ngeswazi lakhe inkosi yosuke insikelele ngoba ayinqedanga iviolence ayinqedanga irhatshi ayinqedanga intiyo kodwa luxolo lakhe isizwe luxolo lakhe amakhaya luxolo lubumba imitshato luxolo lukhulisa abantwana yolo nto yesevuya ngaphakathi awuthanduluka ngeli lizwi wathi bawo baxolele ngoba yazi into abayenzayo
baphulaphuli eziko labantu. Namhlanje ndifuna ukuba ngoba wawufika ekhaya ungaxokoli nonkosikazi kodwa xa ungena uthi molo mama wabantwana bam baphulaphuli beziko labantu usuthi bana ngabe khanga umbulisi mmelwane wawufika namhlanje uthi molo mmelwane inkosi esuke isikelele ngoba uyesu namhlanje uzele loo nto ukusasisa uxolo phakathi kwesizwe salanayo asisukudibana phakathi kwefemeli eziqhekekayo esisele sisigqubu semfazwe namhlanje phakathi kwamabandla ekungasekho xolo phakathi kwawo.